Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napunwanak iti ugali ti katugangak. Isu nga inaramid ko ti may sa abanag nga isu ti amok a solusyon iti problemak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mama, yam amok kada kayo ti kaayan ayat ko ni Lorraine. Lorraine, isu ni mamang. Agmano at mama. Kasya na ka ti Diyos. Agtrab-trabaho ka ka di? Wan mama. Agkatrabahuan kami kini Eddie iti may sa call center. Nasaya at nga rod no kasta. Mama, adda ko makayat mi nga ibaga kada kayo. Masikugan ni Lorraine. Isong agkalay sa kamin. Anya? Nagpasikog ka saan kayo pa yan nagkalaysa? Pasensya kayo mama. Mama, saan kumamot akasta ti pa nagsasauyo? Sa dino nga ro ti pagkasaran nyo. Kaya't ko adito'y balay ti pakaagayan ti kasaryo. No mabalin ko mama kat ija Ilocos. Ay saan? Sino ay ti aggastos iti kasaryo? No sika ti aggastos, sige. Ura ija ayan nyo nga ro ti pakaangayan ti kasar. Pasensya ka lang kuman kini mama, Lorraine. Tapno awanan ti Riri. Sige. Uray ijay balayulatan ti pakaangayan ti kasar. Sigurado ka? Wanan, tapno awanan ti adu asaong. Datatangken na ng laangan kan dagiti daduma kakabagyan mi ti pasang atak dito'y bagyo. Okay. Ket ulitak ti akid daw iti pasensya. Aw-awatam latta ko man ni mama. Ipagpagapukan ka, Eddie. Isu ti inam, isu arumbang nga awata. Kumusta kayo, nanang? Ay nasayaan kami mutlat ta anak ko. Sigang ay, kumusta ka matandita? Okay akla ang matnanang. Saan ka di ang naibagak idin kada kayo? Nga adan kaayan ayat ko? Awod anak ko, nadakamat mo ide. Apay ka day? Napagtulagan mi nga agkasar kami, nanang. Anya? Masikugak nga mi nanang. Kat ano sa nyo kumaada kayo laangan ti sumang at dito'y bagyo, inton agkasar kami. Ay kat, no kastatin ko nam, anak ko. Agyaman na, nanang. Ita, tanalpas ti kasaryo, sa dino ti pagyanan nyo. Mama, mabalin ka diya dito'y kaming hagnaed. Mabalin, basta tumulong kayo kadagiti magastos diti unag ti balay. Okay ka dilaan kan ka, Lorraine? Apay kit din asaan, mama. Da kayo laang matikadwami dito'y. Di oray sagot mi aminan ang magastos. Total adang trabaho mi adwa. Nasaya at mat nga rod, no nalawag kada kayo dayta. Awanan ti paggastusan niyo, mama. Da kami aminan ti makam mo. Kan tumulong kayo nga agdalos diti balay, sana mabalin na siya ti pagbalinan niyo at agabuyo. Awan parikot iti dayta, mama. Agpada kayo gayam iti oras ti sarak, kan iruruar iti trabaho. Italaang dayta, mama. Amangan no agsukat tumat lang ti oras ti sasarak ni. Agsukat-sukat ngamin ti oras ti sasarak ni. Gasta ka di. Ala, mangan tayo nga roden. Kaya't kunti agina na. Narigat at talaga ti pangrabii at trabaho. Ad-ada kanyak nang runa kat aginawak pa'y. Ala nga roden, mangan tayon. Tapno makainan na kamatin. Kaasim at ti baby ta. Awan gayam, Eddie. Adan ti bilti danum kan silaw. Ayan ti pagbayad ko. Sige, mama. Itad ko inton malpas tayo amangan. No kasta? Sika ti mangidol-dolin iti sweldo ni Eddie? Wen, mama.
Siyak ti mangiduldulin iti sweldo mi adwa. Adda madlaw ko kin ni mama. Anya dayta? Kasla nasakit tinakam na asyak ti mangiduldulin iti sweldo. Tatap mo laang dayta. Pagbalinan na tao akatulong, awan mo't nga ron sweldo ama itad da. Nagsaya at katibyadan, malpas da amangan, maturog dan, ay una yan. Ay, kunakun kat, agong ungat ni mama. Bayam latahan. Saan mo nga ikaskaso? Saan mo asong batan? Tapno saan ako maro? Ala, maturog takit din. Lorraine, ikandak man iti kwarta. Pangusaran niyo, mama. Apay adamagam pay laang. Ti kwarta ti anak ko ti pang tedam kanyak. Tapno awanan ti ado adamag. Mama, ibagayon no anya ti kasapulan nyo, tagatangak. Ur-urnungak ti sweldo mi nga agasawa. Iti kasta, makaipatakder kami mat iti bukod mi abalay. Imot kakit di Imutan dakit din? Sino ayatin ang paadal iti asawam no sana siyak? Ita? Bukbukod ang matan di sweldo na! Ay, unay matan di kasta pa nagsasauyo, mama. Mano ayati kasapulan nyo. Ikandak iti 2,000! Sige, mabiit lang ang ngarod, mama. Dakalan ti tiyan ko, Eddie. Masapol nga agliva kon iti trabaho. Ay katuan na. Ayun gayam, di mawat ni mama iti 2,000 itay. Anuan na ka no? Tsaka mo makapungtot mo't ididamagak. Bay-bay amlatan. Wala, ngamda tamot amin ti aggastos dito'y balay. Apay adumawat pay lang iti kwarta. Adamot pensyon na. Kaano ngay makaurnong ta iti pagbalay tanukas na. Nang runak at mabayag ajak makatrabaho, gaputa aga nakakon. Jakla kayat nga da maibaga ni mama. Iso abay amlatan. Ay na, Eddie, naimbaglakit din. Tanaira na nga adda ka iji balay, idinagsakit ti tiyan ko. Wen nga rod. Kitam ni baby nagpintas, karuprupam. Wen tasyakit nga rod ti inana. Ayun gayam, ni mama kunana sumaruno. Ngam saan pa'y mat nga imay. Bay-bay amon. Bakit nga minayin? Ang mga nusanan akabalan ti agpuyat. Kasla saan nga excited iti panaganak ko. Saan kumamad akasta ti panunutam Kanayon mo latan isaksakit ni mama. Saan matakasta? Mala, lagi na nakakit din. Tapno sana kumpormi ti mapampanunot mo. Ay, darasag tag-igos na nakaturog pa'y ni baby. Ang mga numakariingkit di. Ay, kunakon kat anak kariing. Uston da ito adigos, agbanlawa kon. Amok tong matlaang nga oray dangdanggan ni mama ti panagsangit ni baby. Di na pagan ano nga ubaan. Agmadyong sa laong ti pagragsakan day ta katugang. Eddie, adda baklaan nakasaok ang mga awir kini baby. Kayat ko ngamin manintag trabaho. Sana bale, tanalaing kanumat nga agaw awir day chay. Adun ti inaw awir na. Sikat ti makam mo. No kaya't mo ti agtrabaho, o di sige. Ni mama ko matipagaw awiran ka. Ngam amok asaan na kayat. Awan waya na amakimadyong. Ken amok nga awan amor na iti anak na. Anya ka di man hindi tang ibagbagam may papankin ni mama. Amok nga uray anya ti mapaspasamak. Isakit mulat ka ni mamam. Uray agdadata amakitkitam ti madi nga aramid na. Anya nga roti kayat mga aramidak, Lorraine. Uray anya ti mapaspasamak. Inakpay laing dayjay. Wan, ngam saan mo ka di akabailan atob ngaran ti madi nga aramid na. Tunggal agtawat iti kwarta, itad kalatta nga itad. Uray amom apagmadyong na. Kaano tanto ngay amakabalay no kastalaong? Anya pay lang ti kurang aya, Lorraine. At damat to'y balay apag nanaidanta. Saan pa'y lakadi nga umdas da ito'y kan ka? Kayat ko ti lumasin, Eddie. Jak maanusan ni mamam. Pues, sursuruwam ti makisama, ta makipagnanaid kakit nga rod.
Amumat nga tanter aramidam. Tako namot amanon ti inaw-awir mo nga ubing. Un manang. Anak mutlaang dagiti kakabsat ko, ti inaw-awir ko. Nasayaat nga rod no kasta. No adda problemam iti katugangat. Awagan naklaan. Ken no sumanao saan nun apan pansinan. No problem, manang. Amukmat kit din ti ugali ti katugangam. Don't worry. Kabaalak asalaan. Basta ti anak ko ti ipangpangrona ma. Uray saan mun ang maaramid ti daddo maatrabaho dito'y balay. Ti importante, mabantayam ni baby. Kumusta kayong kininanang, tatang? Ayos kami laang, anak ko. Si Kangay, kumusta kan? Kumusta mo ti apo ko, may? Nasaya at kami latta, tatang. Kano nga ipasyar mo dito iti apo ko, may? Aguray pa'y atatang. Dumakdakal pa'y sakto'y biyahe. Ket, kumusta mo ti katugangam? Kalaam ka di matlaang. Ay natatang, basit laangan ti pasensyak kan kwa na. Kanayon ngamin nga isakit ni Eddie. Saan na akabailan at ubngaran ti inana. Gagangay day taa, anak ko. Ti may bagat. Anusam, salaam ti katugangam. Agan ano sak tatang, aging ga ama ka ano sak. Ngam numauma akton, hay, jakla amon. Amom ka di manang. Itay napanak gimatang iti siyampo di ta store. Si kamot tanti pagchisismisan dagiti kaaruba at chismosa. Han? Anya ti bagbagada may papan kanya. Ay na. Ti katugangam tinangiwarwaras iti saan anasaya at adamag. Imot ka kano. Ti kano kayat mo. Bukudam ti sweldo ti anak na. Sipud kano imay ka dito'y balayda. Ay, saanan kano ang makaigam iti kwarta. Naagom ka kano. Anya? Mama, apay nga ibabaindak ka dagiti kaaruba. Apay nga ibagbagayo nga imutak. Anya pa'y lang ti birukan nyo. Magatang mat amin akasapulan dito unag ti balay. Apay nga ibagbagayo pa'y lang nga imutak. Bastos ka, anay kamkamang. Kastakit din ti panagsasaom kanyak. Si kapay lang tinakaramid kanyak iti kastoy. Gaputa saan anasaya at aramidan nyo, mama. Rupat korta kayo. Bastos ka talaga. Si katimang patay kanyak. Anya ti mapasasamak dito eh. Diyak makagas. Ipanak iti hospital. Eddie. Kat, kumusta ni mama? Nasayatan ti kasasad na. Anya ka matin, Lorraine? Di mo lang ka di mapasensya ni mama. Napunuhan akong Eddie. Iso ak kinumprontar ko. Dadaalan nakmat kadagiti karuba. Hindi mo labi na ibayanan. Masapol pa'y la makiapa ka kinkwana. Ala, tangay ni mama akanayon ti saksakit mo. Dua kayon ngagkabalay. Diyakon maanusan ti ugali tinang. Iso apumanaw kaming iti anak ta. Anya? Ala, tulungan na kong agimpaki. Tawan pa'y ni Eddie. Diyak kayat amakita na ti ipapanaw mi. Ala, manang, sigurado ka iti desisyon mo. Waninin, nauma akon. Ala, agan-anad kayo nga rod ka ni baby iti panagbiyahe yo. Numabalin ka doan nak ngagbiyahe. Saan abali, nayunak ti itad ko asweldo. Ay, okay lang kanyak. Uray saan mo anayunan ti sweldo. Basta si katimang plete kanyak. Agyaman nak iti kinasingpot mo kanyak, Hayden. Ay na, nagpudaw matanda ito'y apo ko, may. Nagpintas nga ubeng. Nan, sak mamatimang saklot. Ay, aguray ka pa'y mat, Ay nananang tatang, saan nyo apaginagawan ani baby? Kasano? Di mat ipasublat to'y inam. Ay na, imbagpay kada kayo. Tamakitak ti gagaryo iti anak ko. Ngam ti katuganga. Diyak na puutan asinaklot na ti apo ko na. Ay, nalabos mat jay katugangam. Ang nasaysaya atan ang lumiklik ka. Ay, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ijay katugangam. Kat sikat ti mapabasol.
Iso nga rod apimanawa ko nanang. Apay ngimawag ka. Anya tibagang. Di ka di papanaw mo ti among asolusyon da ito'y problema ta. Nauma akon, Eddie. Agsenatan. Total, ti inam tinapatpatagkan ka. Narigatan no ipilit ko pa ilaang tibagik di tabalayo. Amangan no adda mapasamak iti inam, siyak pa'y ti mapabasol. Saan kumamatakas ta, Lorraine? Urnusan ta kumada ito eh. Agsubli aktukan ka, no kabailan na kon nga ilaban iti inam. Saan kat ajay kanayon asyak ti ang paspasensya, nga uray saan asyak tagbasbasol. Ita, adda akon dito'y Hong Kong, Mr. Lonely. Imbatik ti anak ko kadag iti naganak ko. Naragsakak ita iti biyag ko. Awanen ti paka-estresak, ken maipaay ko ti kasapulan ti anak ko. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine iti daytoy apakasaritaam. Saan tayo nga ipilit ti bagi tayo nga agyan iti may sa lugar, apuro stress ti ipaay na. Andaan tayo iti husto apa nagpampanunot a mga miris, no anya ti pagsayaatan tayo. Tinapateg, awan ti dakes nga aramiden tayo. Ala, idawdawat ko asapay la ko ma, tamaurnos tumatlaeng ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lorraine, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marta. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kapilitan na simuro takin ni Roland. Gapu tamasikuga kon. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. No kasta, si katay nakailaw-anan ni Roland a waitress. Apay nga da ka dito'y balay na, ha? Kwa ma'am, iniawid nak ni Roland, gaputa masikuga. Nagpuskol matiro pa man niya. Sika, anaam-am mo na lang itimay sa nga inuman? Ha? Nagpayawid ka kan kwa na? Sika, amay isa lang a waitress, nga awan nagadalan na. Anya? Among ka di, nga dan fiancé ni Roland, kat siyak dayta. Ni, awan na sasauna kanyak, ma'am. Pwes, among itan, iso ano mabalin, pumanaw kan. Anya? Sige, alaam dagiti kawas mo, tarumor kan dito'y balayda, mamirmiraot! Urayang ka di pa'y asyak amis mo timangulod kan ka, ha? Di ko na ni Roland, kanyak. Ag naedak dito'y balayda, aging kay ti Jack makapagpas nga eh. Jack magustuhan ti panagnaed mo dito'y balayda. Awan karbang ang agnaod dito'y. Pasensya kan, nga saan asikat itong palag, no dikat ni Roland. Aday ta Roland, mangan kan, siya ka mismo tinagluto iti sidaan. Sige. Ala, mangan kan tayalan kay ti danom. Sika, nangan ka din? Manganak tulat ta no mabisinak. Baybay am ka diti sa lunat mo. Idinto tagdadagsin ka. Sanak pa'y ang mabisin. Ala, agtugaw ka, tagsango ta amangan. Diya kahit ang mabisinan ka. Nang runa, tagdadagsin ka.
Nunalpaskan ang nagidalimanak dito'y kusina, ingka aglaban. Nagado dagiti kortina anasken alabaan. Wen, madam. Hoy! Garang ganjang! Inayon mo alabaan dagiti mureng ko anaurno. Sige, ma'am. Ha? Kasta ti may parbankan ka. Ti agbalin akatulong dito'y abalay. Maawatam, ha? Nasayaat mo't tainyawin na ka ti anak ko. Tapno agdaag paay babaunan mi. Kita ti kinapuskol ti rupa da ito'y agarang ganjang, mama. Di ka unay, iha. Amangan do saan ama kaanos kat pumanaw. Awanton katulong tano kasta. Oh! Unyag pa'y sumama. Okay. Oh, Marta, ingkan aglabawan. Saya atom ti panaglabama. Ay, asik ka pa'y. Tababaunan ti kayarigam iti daytoy abanay. Nasaan ka kumaagarang ganjang nga agraraman adayo ang mapasamakan ka ti kastoy. Kasta unay ti banog ko ang naglaban. Nagdadagsan nga ulas kan kortina ti linabak. Sapay saan akayat ni Madam apaaramat ti washing machine. Kastoy kadilatan. Agan ano saklatan dito'y balay da, Roland. Hoy! Apay anak katugaw kapay la dito'y. Nalpas ka din anaglaba? Wen, Madam. No kasta. Mapankan ijay kusina ta agluto ka. Kay masam ti sidaan alutuam. Sige, Madam. Ngamsakbay na. Ingka mangisagana iti meriendami kan ni Delia. Tay-tay-pay ang mabisin kami. Wen, Madam. Insapog mumatan kanyak tilinaon ti baso, ma'am. Ha? Kasta ti kayarigam dito'y abalay. Umay ka! Tibok ko, ma'am! Idumudum ko ti ruwam di talawisaan! Anya ti bagam, rabiin, kahit kung ti paturog. Nabanugak o na iti trabaho kay opisina. Roland, mabalin ka di nga uray sana kung ngagnad dito'y balayo. Anya? Agawid akla nga ni dyan lugar mi. Kasanon? Masikog ka pa'y mat nga rod? Di ka agdanag, ay wanak ti sikog ko. Apay adi mo kayat dito'y balay. Kumpleto ti makan dito eh. Amok day ta. Ngam ijay probinsya, ado ti presko a prutas ijay. Presko madagiti prutas dito'y balay. Takanayon nga umay aglako dito'y tay suki ni mama. Roland, saan na nga'y ayatan saan ka di? Isong awan serbiti kandak dito'y balayo. Adaan ka pa'y nga rodan iti fiancé, saan ka di? Dahita sikog mo ti pampanunutag. Kayat ko anasalon at nga ipas ngay mo. Kas itinakunak, saan ko abay-bay anti sikog ko? Siyak ti matungpal, saan asika? Roland, patyam nga ta, dagiti ibagakan ka. Nga niya. Amang ano daktakas ti mapasamak dito'y sikog ko, no agbayagak pa'y dito'y balayo. Anya? Marigatan akong dito'y balayo. Gaputa inal daw ang mabambanugak. Rabi ila ang ti panaginanak. Anya ti kaya't masawan? Nalablabas pa ingang babao ng ti pampamayan kanyak damamam kan ti fiancé. Kabilan na pa'y ti fiancé. Kasaritak ida inton bigat. Saanan anaskan nga agtali na edak pa'y dito'y balayo, Roland. Agpas ngay kapay, sakbay apumanaw ka. Saan anadlaw ti ina ni Roland kan ti fiancé na arimwanak. Adamat tan urnong ko. Inor-urnong ko dagiti kwarta ngayon inted ni Roland. Sana ka marigatan. Gaputa damat kawadwadan na. Umdas nga usarat nga ganakak.
kan pagpuunak iti basit a negosyo. At nagsardeng ako siya iti batog ko. Umay kalumuganan, Marta. Ni Peter. Umay kalumuganan. Wan, kat agyaman ka. No kasta, saan nga mo ni Roland api manaw kay J. Balayda? Di nak namin palubusan a pumanaw. Iswas, saan kun nga impakada? Kan saan ang nagpakada iti fiancé kan inana. Iti dayta nga inaramid mo. Maawatak, asaan anasaya at itrato dakan ka? Ay ayatak ni Roland. Kat maibturak ti amin arigat nga ipalpalak am ti inana kanyak. Ngam, amkag nga amangan numadaksan to'y sikog ko. Isa nasaysayat no agawid ako ni lugar mi. Nukasta, agawid ka itan ni lugaryo? Uwan Peter, mabalin ka di nga itulod na kay terminal ti bus. Sige, itulod kan, aging kay lugaryo. Nagmayat gayam dito'y lugaryo. Presko pa'y ti angin. Uwan Peter, agyaman iti panang itulod mo kanyak. Awan anyaman na. Gayam ko ni Roland. Isu atinulungan ka. Tangay malaman. No bigat ka lang nga agsubli dyan syudan. Amok anabanog ka nagmaneho. Sapay nagadayo dito'y lugar mi. Sige, nukas tati ko nam. Kasta gayam din napasamak. Kunaklakit din no sikat ikaayan ayat ni Marta, Barok. Saan, Nana? Basol ko dayto'y anapasamak, Nana. Kat, kasano nga rudan? Agpas ngay ka na balasang? Awan ang yaman na. Saan ko apagbabaw yan to'y sikug ko, Nanang? Naragsakak, kaputadan ton anak ko. Ala, anya ngay nga rod. Babaero talaga ni Roland, Marta. Ngam itala ang anak kasikug. Peter. Si kalaang ti amok anasikugan na. Ala, bayam nga rodan day jay alalaki, Marta. Lipata mo, saan aseryoso kan ka? Iso alipata mo. Oh, kasano? Agsubli ako ni Jay syudad. Ay wanam ti salunat mo, Marta. Wen Peter, di mo latan masasao ka ni Roland nga dakon dito'y lugar mi Sa bagay, maamuan naman kan saan. Awan bibiyang na dayjay. Kaputa sa anak mo't nga ayatan. Nga masaknan kan ka. Gaputa masikug ka. Tisikog ko lang tinapatagkan ko na. Nupay kasta. Pagyamanaklat na. Ngam, naamiris ko asan arumbang amaamuan na tiayan ko. Ta sigurado, yadayunan to tipas ngay ko. Sa bagay, kasta ti plano na talaga. Ngam, jak itulog ka kasta. Uray baknang da. Saan dan to amayad dayo kanyak tipas ngay ko. Nakaturugan day tanak mo. Isu nga impaydak di takrib na tanabanogak anang uba nanang. May san atawon ti anak mo. Ay naimbag ata lalaki. Apay ko mano babae nanang. Kayat ko ti lalaki atap no makatulong kan ka. Ngam sa bagay, lalaki man kad babae. Naragsakak lata, taadapok. Ay sayang. No si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo, ay maragsakan kumamad. Nanang. Ane, adalugan na nagsardang di tabatog. Asino nga tati akinlugan iti dayta? Amang ano sa nga ili ti karuba Inak man tanawan di tatawa. Ha! Ay! Marta! Ni Peter!
Adda kadwa na alalaki. Kumusta kan, Marta? Kumusta ti anak ta? Pasensya ka na, Marta. Diya ko nalapdan ti bagik. Anang ibaga ka ni Roland nga adda ka dito'y lugaryo. Peter. Tinasayaat. Agsarita kayo adwa. Sige, surutak ni Nana Kulasa di taparangan. Panawan kayo, pay. Mabalin ka di akita ti anak ta. Impan ko iti silid mi. Tadyak kaya tamalukag titurog na. Marta. No imay ka. Tap niya dayong kanyak ti anak ko. Mapaay ka laang. Gapot tadyak itulok. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak dayta. Saan? Awan panggap ko amang yadayo iti anak ta. Saan ka di akas na ti panggap mo? Kayat mo idi nga ipasngay ko ti sikog ko. Tas ikatimang padakkel kan ko, ana. Idi dayta. Ngam saan itan? Diyak kayat ti riribok, Roland. Baybayan na kami ni ti anak ko. Adaan ka matan iti fiancé. Kat nalabit nga dapayan anak yo. Saan ko akayat ni Delia akatakunay na itibiyag? Nang namnama ak, ang masarakan kamatlaan. Kat baliwan ta timang rugi. Ay, saan apa nagayat dayta, Roland? Idi pimanaw ka. Sinapsapul ka. Aging gaan awanan akong itinamnama. Kanayo naknagbartek. Gapo iti dayta. Nabaybay akti salunat ko. Dayta ti gapo na nga impudno ni Peter nga ammo na ti ayan nyo. Ay, Kat umay na kayo gayang paspasyaran dito eh. wen. Nagpalinan anasingad na pagayam ko ni Peter. Marta, ikanak itigundaway ko ang mangayat kan ka. Nang runa pa'y taadan anak ta. Ay, Umakarak dito'y lugaryo. Mangipatakderak dito'y itinegosyo. Tapno saan tayon nga agiin na tayo. Ikam iti gundaway ni Roland, Marta. Kat patsik ang naragsak kayon to. Peter. Awan dan iti fiancé na. Isuanapanan iti abroad. Kinasarita nakmat idi ni Tita Susan nga ina ni Roland. Ano kumamasarakan na ka ni Roland? Agkid daw kano iti pamakawan. Rinang ranggasan na kakano idi. Kat ikiddawan na dayta iti pamakawan mo. Tsaka mo ti sawag ita, Peter. No ita, jak kayatan ti agdarasudos. No talaga ada kami ka ni Roland tinay kari iti tunggal maysa. Da kamin tulat na. Di ka katipay mapan maturog, Marta. Ang mga no agriin ti anak mo kat agsangit. Narnaganan, nanang. Apay, anyaya ti pampanunutam. Ni Roland, nanang. Anak, mariknak anapod no ni Roland itinbaganakan ka. Akayat na ka nga ikalaysa. Nanang. Ngam adakan ka dayta, anak ko. Panunutam anaimbag. Marta, adtoy ti alahas nga isagot ko kan ka. Nangina dayta. Adaken ka no ilakom wenno aramatan. Madam. Nagpilit ni mama nga umay kamin dito'y lugaryo. Tapno makita na ti anak ta. Pagbabawyak ti kinaulpit ko kan ka idi. Pakawanan na ko, Marta. Sapay ko taging gaita, kat ay ayatang pailaang ni Roland. Kat numabalin, ang kalaysa kayon. Ha? Paikalaysa ka kadi kanyak, Marta. Kayat ni Roland nga ang naudan dito lugaryo. Tapno saan kayon nga agsina. Ano kasta nga rod, dito yakmatan nga agnaad. Ha? Pangaasim, Marta. Paikalaysakan iti anak ko. Naragsak ti ending to'y pakasarita at Mr. Lonely. Nagkalaysa kami kini Roland. Kitita, itultuloy ko maten ti agadal. Takayat ko ama ipalpas ti panagadal ko. Naragsak kami. Kat pagyamanak unay dayta iti Diyos. To'y pagayam mo,
Marta. Agyaman iti daytoy apakasaritaan pagayam Marta. Ket agpaay daytoy nga adal ken inspirasyon kadagiti naayat a dumdumngeg. Ala, sabay la kumatag tultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Marta. Adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a J. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan anasaya at timang pasakit itirik na ti pada a tao. Gapo ta saan mo nga amo noan niya ti balas naken ka. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jay. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sa dino ti kahit mapapananta, apaman amalpas ta amangan, han. Awan matang ti amok apapanantahan. Sika amangan no da kayat mo apapananta. Awan mati amok. Di na magkalaang no da kayat mo apapananta. Tano awanen, mabalin kan nga itulod iji balayo. Itulod nakto lang aruda na paman na malpas ta amangan. Kaya't kumatantiagin na kagay suna day off ko. Okay, sikati makamuhan. Alam no siyak, maboring ak may sa iji balay. Sa dino nga rin ti papanam. Mapanak iti gym ni Jan. Ijayak nagpalabas iti oras. Amang anong kayat mo ti umay? Anya nga iti aramidak ijay. O di buyain na kagay ay ayam. Maapay ngamin nga awan hilig mo nga gym. Ay, awanan sa pulag iti bagig. Imbis nga agbanugak iti gym, aginanaaklaan para iti trabahok manen inton bigat. Okay. Saan ka apilitan? No saan mo akayat, han? Oh, bro. Imbag man ta nakadagas ka dito'y gym. Kunak man no adda dayt kan ni Mercy. Intulod kon, bro. Awan mat kanon ti kayat na papanan. Kayat na kanon ti aginana. Ay, apag iso. Kurang ak ita iti instruktor. Saan na makastrak ita ni Joey? Si kaman pa nga ron ti kasukat na. No problem, bro. Oh, adda Niluela. Si kapay lang nga ron ti agbalin nga instruktor na. Ha? Makamukan kan kwa na? Sure, bro. Hi, siyak ni Jay. Siyak pa lang ti agbalin nga instruktor mo ita. Absent ka nung amin ti instruktor mo. Hi, siyak mat Niluela. So, ag-stretching ka pa eh. Sakbay amang rugi ka. Okay. Mabalin ka diti agdamag. Anya? Apay akayat mo ti ag-gym. Anya ka kadi? Instructor ka. Amo mong tisungbat day ta adamag mo. No para kanya kamin, perfect na ten ti bagim. Siyempre, kasapulan mat laang kaputamang mangan tayo mat nga rod iti inaldaw. Okay. Mabalin ka di nga lakti number mo. Sure. Loko ka talaga. Di ko nam, Jack nadlaw ako sunadam ni Luela. Ibalatom kanya kon, bro. Inalakti number na. Sigurado asya kung ti agbalin nga instruktor na. Imbagakin pa na, nga i-text na tunggal umay ditoy. Ay, sika talaga. Irugim man ang ti ugali makunak. Ang kasanon ni Marcy. Collect and collect. Then select the best. Kunada nga rod. Ay, sika. Ang mga nusikanto ti agsangit. Oy,
Seryoso ka, itiday tanga ibagbagam, ha? Ay na. Patigmaan ka laeng. Sika ngamin. Impamay samon ti amin mo iti asawam. Amom. Babaero akmat idi. Ngam idi na am mo kun ni Claire. Impamay sakon ti amin ko kunkwana. Diyak manam mo, noon niya ti nakita kunkwana. Basta, mapadasam tumat siguro. Numam mom, ti babae akap-kap na kam. Amumon, nga iso ti kayat mo amakadwa iti tong palbiag mo. Kasta? Ngam no ita, awan pa'y iti panunot ko ti mga sawa. Una, bro. Tasaan mo pa nasarakan, ti kap-kap na kam a babae. Nagyaman na kasi ng bata na kadagos, Luella. Amumat no kasano ti panaggustukan ka. Basta siguradwam asaan nakla ang aluklukwan, ha? Siyempre, mata. Apay kumalukwan ka nga. Basta ka sa pulak diyang, Jim. Adda ka na yun iti Jim tigayim mo, ha? Mabalin ka di atunggal Sabado ti ipapanta. Tumultulong ak ngamin ka ni Papa iti negosyo mi. Abay-bayak pa'y kit din. Kanayon nakapagungtan ni Papa. Okay. Basta kayat ko, tunggal Sabado, adda ka ijay, ha? Wen, promise. Apay nakaawag ka, Han. Amo mata day off ko ita. Rumor ta kumahan. Ay, wen gaya man niya. Pasensyakan, Han, Nalipatak matan a day off mo ita. Siga talaga. Liplipatan naksamutan. Sa dino ka digayan mo ita. Adak ita dito'y opisina. Agpakadaklatan kini Papa. Sa dino ti kahit mapagkitaan ta. Iti sigod latan. Makal daw tangaw mo na. Kalpasan na. Ada kayat ko pagpasyaran ta. Okay. See you, Han. Kasapulan ka dito'y opisina, iho. Saan ka kumapumanaw? Papa, importante ti papanak. Iso apasensyakan. Da kayo pa lang ti makaamo dito eh. Amok a babae manen ti kasabat mo. Apay nga minasaan ka pailang ang mga asawa. Iti kasta, agtalnakan, kan makatulong kameten dito'y opisina. Dumteng tumat lang data, Papa. Ngamno ita, awan pa'y planok ang mga asawa. Kasta, awan pa'y iyamamum kanya kakayanayat mo. Papa, numabirukak ton ti babae akap-kap na kak, yamamok ton kada kayo. Han, nabayag mo ito nga gayan ayat na. Ngam aging gaita, dinak pa'y inyam amo iti pamilyang. Madanong tulad ta dita agundaway, Han. Ngam saan pa'y langit ta? Saanak pa'y nakasagana? Apay ako namasan ka pa yan nakasagana. Ado pa'y tinaskan nga dalak iti opisina. Busy akpay. Ken jak amo. Nanyan to ti reaksyon ni Papa. Madayam amok akayan ayat ko. Mga no ibagahan na laeng ajak kabalan abyagan ti pamilya. Kasta ka di. Sige. Basta, adaak lang nga gururay kan ka, Han. Awan ka diti papanamita, iho. Awan, Papa. Iso asumurutak kada kayo di opisina. Nasayat mat nga rudno kasta. Ngam saan ka na sumurot di opisina ita. Urayam ti isasangpat ti may sa kadagiti agabang iti boarding house tayo. Urayam, kat sika ti mangisuro iti kwarto na. Okay, Papa. Anya tinagan na? Esther kano. Ag-review para iti board exam na. Okay, Papa. Urayak nga raw. Siyak ni Esther, Manong. Kung na ti amayo, da kayo kano ti adda ditoy. Iso adda kayo ti pagdamangak. Ay, wen. Siyak nga ron. O may ka. Naisurok ti sled mo. Ito iti kwarto. Ang dami nakasapulam nita. Ang dapay masapul mo, ayaban naklaeng. Agyaman na, Manong. Mabit lang Ited ko tinumber ko ken ka. I-text na no dapay masapul mo. When adda damagin. Agyaman na, Manong. Nagpintas ni Esther.
Ken ubing pa'y ama ikumpara kanyak. 21 na lang. Idinto ta 28 kon. Naisurok mat nga ta amin na masapol na. Nagrubuhat akong tarumara kon. Nada nag-text. Ni Esther. Manong, sa dino ka diti paradaan ti jeep nga agpataw. Reglayak. Damagak, no kayat nati gumiddan kanyak. Total, rumarak matlaan. Dito'y abanda ti paradaan ti jeep. Asinaglaan matapag na. Okay, Manong. Sa dino ka diti papanam. Adala ko magatangag akasapulak. Anya ti gatangan. Sa dino ti pangidisagak kan ka. Grocery, school supply, hawan no palengke. Iti grocery laangan, Manong. Ket, amom ka din ti pagluganam nga gawid? Wen, Manong. Mabitlaan. Si Kamat Gaya, Manong Jay. Anya ti masapul mo? Prutas para ken ka. Ay na, agyamanak ha. Talaga ka di nasingpot ka kadagiti amin nga agab-abang kada kayo, Manong Jay? Depende. No kursonadak, nasingpot ha. Anya? Apay nga gisem ka. Ay, amangan no kayat mo ti sumrak. Kayat mo ti agkape? Siyaklangan ti mangyag iti kape. Amangan no saan mo pa naramanan ti kape abarako. Ha? Anya day jay? Makita mo. Mabit lang ha. Mangalak. Urayan na. Kanayo na matan ti mapan iti kwarto ni Esther. Ang mga no makadisturbo ka matan. Di papamet. Adamat pamalubos na. Kursunadam ka din ni Esther. Naragsak ang makisarsarita kan kwa na, papa. Nang apay akas lang mabainak nga agaram kan kwa na. Anya? Kasla sana nakapapati mat day tangay bagbagam. Ubing ni Esther ang may kumpara kanyak, papa. Diyak kaya't alukuan. Nang ibaga nga minalukuan? Ako papa. Kaya't ko ni Esther para ken kaiho. Nadayaw a kasarsarita. Kan manipod nagyan ditoy, jak pa'y nakita ang narabyan na nagawid. Saan akas kadagiti daddu mga agab-abang, akanayon da marabyan nga agawid. Day tamit nga ron tinadlaw ko kenkwa na, papa. Sana man nagpasyar a babae. Kayat nalatan ti agkulkulong iti kwarto na. Kasanungay, Manong Jay. Agpakada akon. Agyamanak iti manu abulan a panagyan ko dito balayo. Dandanin ti papan ko iti Manila para iti panag-board exam ko. Good luckin ka. Agan anat ka kumakanayon. Agyamanak. Sapay kumatasan ka amang liplipat. Sigakit di Manong Jay. Saan kanto ang malipatan? Ha? Taapay mat. Gaputa gayatak kan ka. Apay nga italang apumanaw akong ti panangibagam iti dayta. Kanayon nga nga mauna anak iti bain. Amom ka di, Manong Jay. Iti mano abulan a panagyan ko dito Natnagmatan tiriknakkan ka. Ha? No kasta. Adamat riknam kanyak. Day tatak paiso, Manong Jay. No kasta. Urayak ti panagsublim. Apaman amalpas ti exam mo. Agsubli ka ditoy. Ditoy mo nga urayan ti result ti exam mo. Di kagdanag. Saan min nga ipaabang iti sabali da ito'y kwarton. Apay nakipagkita ka kanya. Anda ko man napatig nga ibagakin ka.
Anya dayta. Uray siya, adamat ibagakkan ka. Sige, si Kanti una. Ladies first, ako nata. Aglinipat tanjay. Pasensya ka na. Nakabiro ka kung iti lalaki ang nakasaganan ang mga kasar kanya. Saan kita kaslakan ka? Ajak amo no kaano ka ang makasagana. Anya? Ita, anya mati ko na mga ibagam kanyak. Awan. Saan na naskat? Naragsakak para kan ka, Mercy. Kat sapay la kuma. Tanaragsak kan to iti sidong ti lalaki ang napilim. No kasta. Inunaan na ka nga road, bro. I-break mo kuma. Ang nakasagana mat gaya man amang i-break kan ka. Loko ka. Apay nga rod akatawa anak ngay. Ay, it's a tie, bro. Niluela lang ti problema, bro. Kaya't kumatan nga i-break. Talagan saan nabiro ka mong tikap-kap na kama, bro. Hawan, bro. Ni Esther ti kayat ko ngay kalaysa. Ala, good luck, bro. Anya ti ibagam ako naman. Luela. Pasensya ka la kuman. Ngem, kaya't ko naput din ti relasyon ta. Anya? Iti anya aga po. Ada ka din nagbasulat. Awan. Sakti ayang ti problema. Anya ti kayat mo asawan? Saan kan nga ay ayatan? Anya? Kayat mo asawan? Nakariing kalatan asaan na nga ay ayatan? Pakawanin na kuma, Luela. Imposible apot damlatan ti relasyon ta. At ay talaang ti rason. Imposible nga awan kasukat ko di tapuso. Amom ka di nga dan boyfriend ko, sakbay anam amo ka. In-break na, gapulaan kan ka. Ita, kastoy lang ang taramidam kanya. Sorry. Jack nagayatan dito yan napasamak. Sige. Awan maaramidak, no saan na kun ngay ayatan. Ngam da ito'y titandaan. Nasakit tinakam ko iti da ito'y nga inaramid mo kanya. Marik ng tumat noon niya ti imparik ng kanya. Makonsensya ka matan, bro. Ngam awan maramidak. Nester itan ti ay ayatek. Kat Jack kayat alukwet. Basta agbaliw kan, bro. Gusto ko man ni Esther. Saan kan amang loko iti babae? Narigat matlaan, bro. Saan mo nga amuti kunada akarma? Wen, bro. Ni Esther ti babae nga ikasarkon. Ay, kaasimat ni Luela. Ang mga nusaanan nga umay dito'y Jim Dayjay. Ay, sapay la ko ma. Tama ka birok to iti lalaki asaan akas kanyak. Kumusta ka, Esther? Saan ka di pa'y analpas ti exam yo? Pasensya kan, Manong Jay. Nagsinubyan kami iti kaayan-ayat ko. Ay ayatak pa lang ni Robert. Boyfriend ko, manipod second year college kami. Nagkita kami dito Manila. Kat isupay lang ti ipit-pitik ti puso. Anya? Sorry. Saan na kun nga urayan? Agyaman naklangan iti amin. Bye. Anya dahito yun yung mapaspasamak. No kaano seryoso akong iti babae. Kastoy mo tinapasamak. Apay ngay. Nasaktanak unay iti dayta napasamak, Mr. Lonely. Ket nakunak iti bagik, anakarmaak siguro. Tuy pagayam mo, Jay. Agyaman pagayam Jay iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, agsingsingpet kan. Saan kan nga agkolekta iti babae. No agaram ka manen, siguraduam nga isun ti kayat mo nga ikalaysa.
Saan mo nga urayen amaladaw ti amin, saka agbalbaliw. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jay, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.